Tervist siis kõikidele fännidele! Täna olen siis tegemas järjekordset GTA videot ja nagu näha võite, siis 2D maailmast olen ma jõudnud lõpuks 3D kaunisse, elavasse, tõetruusse, fantastilisse Liberty City maailmasse. Ja milleks ma siis Grand Theft Auto 3st teile videot teen? Ja võib-olla sellepärast, et ma olen jõudnud lõpuks siis enda GTA ajaloo videoga Grand Theft Auto 3 juurde ja olen Grand Theft Auto 3 videot juba tegelikult lõpetamas ja liikumas edasi Vice City juurde. Aga selles videos tahtsin natuke siin linnas ringi sõita ja räägin siis natuke enda Grand Theft Auto 3 kogemustest vahepeal siin ja sõidame mööda linna siin ringi natukene, näitame paari kohta ja siis vaatame, mis saab. Ma üritan mõnuseks psühhopaadiks hakata ja hästi palju inimesi siis maha võtma. Üritan hästi palju inimesi maha võtta siis, kui ma olen teile ilusa Grand Theft Auto 3 tuuri teinud. Ja mängimas olen siis nii. Ma ei pea siin tegelikult seda ütlema, aga põhjas graafikaga nii põhja kui vähegi keeralt annab ja mingid modifikatsioone või midagi siin peal ei ole, nii et täpselt selline nagu Grand Theft Auto 3 olema peaks, selline ta ongi. Ja olen siis hetkel siin esimeses linnas ning esimeses linnas ma mäletan, et kui siit vist ära pöörata kuskilt siia äkki või peaks tulema ekraana, jah, seal ongi. Ja siia minu arust sai tõua siis erinevaid masinaid. Mäletan, ja siis masina paitli kuskil siia, tulid autost välja ja jah, siin ongi, et siia kohta pidi panema. Tulid autost välja ja siis kraana viib selle hävitus masinasse ja saate siis raha selle masina eest. Ja sükkane üsna vähe kasutatud asi tegelikult Grand Theft Auto 3-s, et kui ma Grand Theft Auto 3 mängisin oma 2002. aastal, siis väga vähe tegelikult kasutasin, ühes missioonis kasutasin seda kindlasti. Ja teine koht, mis mulle siin väga meelde on jäänud, on just see parkimisplats. Et seal on üks väga kiire masin, millega on väga tore ringi sõita. Ja siin on 8-ball jää ja siit ma sain vist enda autole vist explosiveid külge panna. Nii, just. Ja nüüd kui ma siit vahelt läbi sõidan, peaksin ma siis siin sala tunnelisse jõudma, kus smuugeldatakse igasuguseid narkootikume. Ja need ongi siin need narkootikumite diilerid, kellest ma ilusti üle sõitsin. Nii et ma olen hea inimene ikka. Aga sõidan siis kohe siit praegu. Peaksin jõudma siis haigla ette, kuhu mul hetkel õnneks asja ei ole, aga võibolla peatselt. Aga olgu, nii, haigla on siis otse ees tegelikult veel siin vist, vaatan kohe, siin ümber nurga peaks olema. Nii, siin peaks siis haigla olema ja täpselt ongi. Ja mida mul siin Grand Theft Auto 3-st siis nii väga meelde jäänud on, et ulmeliselt hea graafika oma ajakohta ja selline hästi tore ja lõbus gameplay, missioonid, mis olid minu arust fantastiliselt põnevad ja pingelised sellised, et ülimalt kaugele oli tulnud siis Grand Theft Auto 3 oma kahest eelmisest sarjastes GTA 1st ja 2st. Et väga lihtsalt, no metsikult arenes, ütleme niimoodi, ütleme lühidalt, et metsik areng. Et siukest arengut ei oleks osanud kunagi vist arvata, et kolmas osa niukene saab olema. Et jah, väga ulmeline oli, kui see välja tuli. Ja muidugi minu arvutil üldse ei jooksnud, see on mäeta, mul oli vist. Nii, ma vaatan, kas ma siit teise linna saan minna. Ahaa, warning, close to traffic. What the heck? Kas mul ei ole see linn siis lahti või? Kui mul see linn lahti ole, siis ma panen siin pausile ja teen selle video kohe edasi, kui ma siit üle silla olen saanud. Aga peaks lahti nüüd olema. Aga ei ole. Et ma teen kiire pausi ja siis ma räägin kohe edasi enda
algsest Grand Theft Auto 3 kogemusest siis oma võimsa MX200 videokaardi peal. Nii, olen siis tagasi nüüd Grand Theft Auto 3-s siin. Otsisin neti avarused läbi ja avastasin siis ühe korraliku save game'i, kus siis sain kohe kõik linnad lahti ilusti. Oi, siin läheb olevasti praegu pasteed. Bad boys, yes. Olgu, alustan siit uuesti nüüd. Et, leidsin siis ühe korralikuma save game'i ja siin save game'is siis on ilusti kõik osad lahti mulle, nii et saan teile veel näidata siin natukene neid linnasi. No, nupud ei ole veel päris kohkus, nii sain ilusti meega. Võtan siin raadio maha, et nupud ei ole päris käppas veel, aga ei ole hullu, saan hakkama. Ja hetkel oleme siis, nagu ma näen, viimases linnas, ehk siis kolmandal saarel siin. Aga ma hoopis näitan teile linna avarusi sellises masinas. Miks mitte? Mul just siin vanaemalt pärandas mitu miljardit ja noh, nagu näete, siis sain kohe uue auto niimoodi. See, kes praegu siin, kelle ma siin välja tõmbasin, tegelikult ma ei tõmmanud teda välja, ma lihtsalt nagu ütlesin tere talle, et noh, aitäh, et sa ära tõid auto mulle. Ja siis nüüd ma sõidangi selle pärandatud autoga siin ringi. Aga tulen siis GTA 3 juurde tagasi, et ma sõidan siin vaikselt keskmisesse linna ja siis alustan siin kaose tekitamisega. Ja nagu näha, siis siin kõrval tegelikult on veel International Airport, kus siis peaks olema see ainus tiibadeta lennuk Grand Theft Auto 3-s, Toto. Oi, ja nüüd tuleb hea hetk. Oi, ja muidugi ma oskan selle ära. Ma oskan selle kõik ära hakkida. Ei. Ma mõtlesin, et siin oli see tõstetav sild, et saaksin nagu hüpekat teha. Aga nii siin ei olnud. Igapäes, jut jäi pooleli siin mõned pikad minutid tagasi. Kuidas ma kõige algselt GTA 3-ga tuttavaks sain niimoodi? Et see oli jah mingi 2002 aasta ning siis sõbra juurest sain selle mängu, et mitte poest. Et siis olid hästi palju rip-versioone oli igal pool netis ja net oli tegelikult suhteliselt uus asi veel siis ja väga paljudel neti olnud, aga oi, siin väga pahad inimesed juba lasevad mind võitan elu jääda. Oot. God. Ei, oot, mis, oot, kuidas see oli? Ah, guns. I want to have some guns. Nii, nüüd ma võin rahulikumalt siin ringi joosta. Flame drawerit kasutada. Aga, nüüd kui ma olen siin mõrva katsest suutnud põgeneda, kuna mulle just pärandati ju, vaadake, siukene ülimalt võimas masin ja väga palju miljardeid dollareid, siis kõik üritavad mõttes on maha võtta. Aga see ei lähe neil kergelt. Nii, tulen uuesti tagasi siis GTA loo juurde, et sõbra juures siis sain. Mis seal salata, et kõik olime hullud pirajad siis. Ja siis GTA 3 tuli välja. Ja me pidime ootama, kuni arvutil saame kätte, kuna kellegil PlayStation oli olnud tol ajal. Ja lõpuks, kui siis see arvutiversioon välja tuli, see oli mingi 2002 aastal. See oli ulmeline aeg. Ma mäletan, et sõbra arvut oli just Voodoo 2-ga videokaart, oli Voodoo 2 mingi eriti halvasti jookses mäng. Ja mul endal oli MX200, mis eriti palju parem ei olnud. Aga koju jõudes siis mingi 20 FPS-i peal vist või. Esimest korda lükkasin mängu tööle ja täiesti ulmeline hetk oli, pean tõesti mängima. See oli lihtsalt, mitte midagi sellist ei oska nagu kogeda ka ennem, nagu kuna
kõik mängud, mida varem põhimõtteliselt mängitud sai, oli sellised 2D-d ja sellised 3D-laadsed mängud olid, kas siis ainult mingisugused automängud, et nagu Need for Speedid, et sõidad kiiresti või võistled teiste vastu või midagi, noh, no, pinge on sees, et tahad esimeseks ikka tulla, aga midagi muud nagu ei ole väga seda storyt ka nagu seal väga ei ole, aga siin sama hea graafika, veel parem graafika, tohutult suur avatud maailm ja missioonid, mis reaalselt olid ka mõnusalt põnevad, et see lihtsalt muutis, game changer, nagu öeldakse, muutis kõik sugu arvamused mängudest. Nii, aga nüüd kui ma siin olen natuke rohkem teile rääkinud, kui game changer on siis tegelikult GTA 3 olnud minu jaoks, et ma ei tea, mis on ikka. Hakkame pihta mõlluga, vaatame, kes mul siin vastu saab ja vaatame, kas nüüd suudan sõjaväe välja siin kutsuda. Ustab! See ei läinud küll, kood. Ei, oota, kas sun tait oli mingisugune see? Oh snap, mul ei ole, siin küll hästi ei lähe! Okei, ma proovin ühe korra veel. Aga, jah, et 2002. aastal siis, jah, see oli esmakordne kogemus Grand Theft Auto 3-est. Ja see oli ilmselt mingi suvel äkki või mäletagi täpselt, millal see täpselt oli. 2002 ta igatahes oli ja üli võimas mäng oli ja no ütleme nii, põhimõtteliselt kohe kui ma selle mängu sain ja siin juuresti leidsime fucki ja võtsime takso, et siis leida enda pärandatud uus masin üles seal kuskil ja nii kui ma selle mängu siis enda arvutuse sain, siis hakkas pihta ka tõsisem siukene riistvara tullus mul kui paljud ilmselt teate isegi, et mulle meeldib arvuta riistvara väga ja mulle meeldib ehitada erinevad sellised gaming arvuteid just endale ja GTA 3 minu alust selle nakkuse mulle kõige enam sisse tõi, sest et GeForce 2-ga see mäng eriti hästi ei jooksnud kui aga ma sain GeForce 3, siis hakkas see mäng juba palju parem välja nägema. Siis ma hakkasin klokkima seda, siis vaatasin, et vau, klokkidest tuleb mingisugune 20 FPS juurde. Toh, ma siin kirjutan kans. Et 20 FPS tuleb ainult klokkides juurde. Ma ei pea mingisugune 1000 kroone lisagi alla panema sinna. Ja siis see lihtsalt ka nagu täiesti muutis kõik minu jaoks, et kui varem nagu mind väga nagu see riistvara arvutitas ei huvitanud, siis oi, sorry, kaotsid käes ja ma nägin, et kui mind väga ennem ei huvitanud riistvara, siis peale GTA 3 välja tulekult ja kõik muutus, et hakkasin aru saama, kuivõrd tähtis on tegelikult riistvara mängudes ja eriti siis 3D mängudes, kuna 3D mängud olid sellised uued asjad ja eriti tahtsin, et mu arvuti oleks võimalikult kiire, kui järgmine GTA välja tuleb, et siis ma saaksin ilusti nautida, nagu ma praegusel teile videot teen. Ma ei teagi, kas peaks ta üle mingi 100 FPS kindlalt olema, aga ma olen praegu siin veesund peal, siis on 60 sekundis. Aga jah, et kogu aeg siis hakkasin enda arvutit uuendama ja lõppu sellel siia maani ei näe. Aga olgu, ma tegelikult üritan selle video nüüd siin ära lõpetada, ma olen siin lihtsalt juttu ainult ajanud ja mingit actionit ei ole teile teinud siin. Kuna ma teen actionit, siis mul keskendumine jutul läheb ära. Nii et olgu, vaatame, kes elu jääb. Ja see sihik võiks olla tegelikult pea tagant, et jube keeruline on niimoodi sihtida siin. Aga noh, alati võib niimoodi sihtida, et ei pea... Oh, oss on vana, kena praegu salto tegid, nii. No, võtame maa su... Ei saanud. Nii, kaks mindi jaoskande on taga. Jaa, ei saanud läbi rakna maha. No, mida? Snap. Nii, kolm jaoskande. Woos! Tõuse püsti! Aa, ei ole nii!
jäin auto alla lõksu. Olgu, et ühe korra veel. Ja see kord ma keskendun korralikult kohe sellele actionile. Et guns, guns, guns. I want to have some guns. Nii. Ja viskame kohe siin ühe kokteili, et tulge peole kõik. Nii, okei, okay. Kokteilidega väga ei taha vist tulla, äkki granaatidega tulevad. Võia. Võia seda ka. No. Oh! Ilus laks. Nii. Võtame oma lemmikrelva. Oi, sorry. Lõndasid maailma sisse. No, ikka juhtub. Ma ei lennanudki. Ei oota, sul... Kule mees, sul on pea puudu. Kus sa kaotsid see? Ja, ma ei näe su pead. Olgu. Järgmised viktimid võtame ette. Oi. Vanaga kaotas ka ära seal. Nii, oh my god, nii. See on kartell veel. Oh, stop. Valus laks. Oh, mul on 16 elu. Ma tean, mida teha. Ma ellu jääksin ainult siin praegu. Mul on vaja selja taha minna. Ja seal ma nägin elude seda märki, kuna see on siin haigla. Nii. Okei, ja päris libedaks läheb siin. Nii, okei, ma tulen siin selle peal välja, et... Oh, nii. Ja tõmbame kohe minema siit. Nii, aga ma peaksin autost saama lasta ka kuidagi. Oh my god, ei! Nüüd ma pean midagi... Nii, nüüd ma pean siin... Nii, sai maha vist. Ta ei saanud või? Oh, yes, nii. Natukene muidugi hävitsen seda masinast siin praegu, aga oleme vist kõige hullem. Ja kas caps lock või ei oota? Mis siis oli? Ei. Ma ei taha seda teha, vigilantet. Ma tahaks sireenid maha võtta, aga ma ei oska võtta nii praegu maha. Olgu. Tahad? You want to play with me, ha? Okei. Ei ootatud, mitte nii. Oh, sa... Ma ikka ei oska sellega lasta. Ei! Nii. Oh, jälle, no jäsemed kukkusid. No. Nii, oh my god, 5 elu. Aga oh my god, okei. Kas ma sain shiftiga joosta või? Ei, kontrolliga. Oh ei, mine. Ma ei mäleta, millega joosta sai. Minu arust sai shiftiga joosta, aga juhu siis mitte. Aga nagu te võibolla aru võite saada, siis bazooka ei ole mul ilma asjata käes praegu. Noh, kus see chopper on siin? Boosh! Ja boosh! Bye! Wow, nüüd võib natukene pingeliseks minna. Oh my god, ei, ne. Oi, need on väga halvad. Jookse mees! Ei, mitte ära minema autosse! Ei, tule välja! Oh, snapsa! Noh, vähemalt võtsin maha nad. Olgu, siukene oli siis kerge Grand Theft Auto 3 video teile. Rohkem ma siin praegu kedagi killima ei hakka, nagu näete, siis ma ei ole väga osav hetkel selles. Või siis... Või ma ei tea, milles asi on. Äkki selles, et mul ei ole code mode peal. Kui mul code mode peal on, siis ma olen päris osav selles mängus. Olgu, aga ma lähen nüüd siis kliente sõidutama. Nii, kes sa tahab taksosse? Kus on kliente? Oh, kliendid! Oota! Oi, sorry. Sorry. Oh, joo, kuule, sa tahad... Oi, sorry, jälle, no, ma ei saa aru. Enesetapu terrorist hüppas autole ette. Joo, jälle, oi, sorry. Ma ei tea, ma vist ei saa kunagi taksojuhiks. Olgu, mis siin ikka praegu. Ma lähen tegema teile GTA ajaloo videot edasi, nii et nägemist. Ja flashback siin. Boom! Yeah! Hea looga. Push it to the limit. Lõpetab. Okei, nägemist.